Anteriormente en Hardline. A ver, se va a liar una buena. Hay alguien con quien debes hablar. ¿Estás de coña o qué? Eres el único en el que podemos confiar. ¿Y qué podría sacar yo de esto? Dawes tiene que entender que sus actos tienen ¿De consecuencias. verdad es una lección tan complicada? Soy Julian Dawes y dicen que limpio Miami. Y sí que he quitado de en medio manzanas podridas, pero he tenido ayuda. Toda mi vida he sido agente de policía. Y por mucho que me duela admitirlo, creo que los métodos de trabajo policiales, sobre todo en lo relativo a las drogas, son inviables y están anticuados. Con su inversión, juntos forjaremos el futuro de las fuerzas de la ley. Tu antiguo capitán ha estado ocupado. Joder. ¿Ha limpiado Miami? No te lo pierdas. Llaman a Dawes, jefe de policía de Estados Unidos. ¿De dónde narices sale eso? De un vídeo para captar inversores. ¿Has oído hablar de Preferred Outcomes? No. Pronto lo harás. Dawes cree que las fuerzas de seguridad privadas son el futuro. Preferred Outcomes es su intento de acaparar el mercado. He cambiado de idea. Llévame otra vez a la cárcel. Quizá luego. Primero esto. ¿Un concesionario? No, una tapadera de la mafia coreana. Y Dawes está implicado. Supongo que tendrás pruebas. No, pero tengo a alguien dentro. Se llama Boomer. Es una especie de informático autónomo que trabaja para Escoria. Lo recogeréis cerca del concesionario. Tendrá información que podemos utilizar contra Dawes. ¿Me recuerdas por qué debería confiar en ti? Porque eres la única persona que odia a Dawes más que yo.